Just genda. Genda mugari. Camamare genda mugari. Eswa, kana. Neza n'umukozi ninda vihanya wari wamjani. Mwene ababa mufise. Nta masasa mureke kumva ho. Genda mugari. Kako. Ndini bikigara cyabikubera. Uyu nagenda uyu. Reka ndakubwira. Umwebwe bahatwa kunda sirajati kumujya ari je nuguru je sobirayo nongere nugare ubu ndo bafise ubwenge bw'imbata yita mu mazi itazi kari mabi canke no bafise ubwenge mbwe kagatyoko kita mu nzoga katazi yuko katavamo singeza ndahubonye iki iyo hone je singenda numbiriza bavuga bizo nitende ndahaga gutera baharuguru ntabara baharuguru Estim habaye kigara. Estim portail ari yuguruye habaye. Ndabagara bagenda kugara barazi. Nuko menga mufise ubwo amasimukiri. Portail ari yuguruye amasaje. Ndabagara bagenda. Wari amasara wumbe. Na amasasa wumbe. Sobwo. Kabazi yombwa. Ko butige. Demi. Ndio barako mutana. Nambara waciyemo. Nuhatsi. Wona nambara waciyemo. Mbona? Ndigo murara wamasini. Wena mbona? Mbona? Kuva nakava mu nda mama nusase sinikora usi. Hana ndababwira. Mutumva ndahari. Ngo. Ajya kumuremesha tantine ni mwe kumwamutera ubwo. Tantine sinamuremesha. Habwa tuza nta kibazo je ndahari Estim. Ndahari. No gutangiye kuga. Sasa turi kumugende. Estim dana ari he. Swa turekane ni. Nakwabaye wewe. Nta kimwe nabaye. Dani. Mwe ndababwira. Ahantu mu mire magabo. Mudasha kumira magabo. Tuzobasanga. Abana kumira magabo. Kumira magabo. Tuzosanga mwamaze kuba imivyimba mwese. Habaye kezi. Jambe mu nzu niruka. Ntabyo bazi. Jana mukubise ikimbo cya muhungu yaravuze ku mujyamo. Twatwiba. Nganze batagiye kuga. Handa suru zazu ndio. Namukubye bo. Utwaba cyase cyafite mu box yahe. Nakore kankanga. Nacho wongira. Kapima. Never. Ugoru. Estim wowe. Estim kari kuramo ubwenge. Ugo warongo biti. Pima tanara. Pima. Jewe namaze. Camamare ko karimi kawe nakubari ujya kuba byo nibikurimo. Je maze gufite. Urakuba karimi benshi. Wowe ngano je ibintu turi bose. Ese sino gufite. Camamare kuvuga. Estim ntuwe. No ma Camamare. Umve ndababwira namugeri. Sawa. Aho musigeze kumira magabo. Atari tuzosanga muri muzika. Jewe aho mvuye ni Dani yambwiye inze ngaha. Ariko siranzi na kimwe cyo kukirabira ngaha. Umuntu yaje ngaha aha yari umukozi wa Mariage kubica mwese. Aha mutomba ya muswati. Nuna sanze yamutesheje ngaha. Ninde none yamungururiye. Ko mbonye portail yugure kandi. Jewe nje nabyonzi mumuteza kwimira kuko muri ngaha muri rurugo. Twa turi hanze muri ngaha. Umve ndababwire rero. Nta muntu n'umwe afise itike ryo kugura hajya hano hari agatoboro umuntu adodoye banze urunguruke urabu ari ubonye ari umukozi w'ikibu ubonye ari umukozi wa chevale reka kugurura none muri mwese ko ateje nugure mu nzu numva ibiri ko bira ninde uguriye muri mwe mwamuze ntambara nagwa sigara mu ngaho urabona kazi urabona kazi bikofeka ngose urakabona urakabiga n'utisi wabigize nizo wabigize umuntu ngomba dakigiye umugambi nzokaboma abo wesibira sime dakura urabona kofuri yawe usura ko urabona ko urabona ko aruratswe wewe peti uratenda kubye nakakosi ikintu kaje kamwe nite nokuruye no vese data nafate badali baraje
katika mtu katani ngoko kuna karasa ngoko kasa chako yo ndakateka tengumo pafu no chadiri ngoko na ngumi wewe wako utakona na mkitu utamuhungu nimehera mkuta ngumu Estim kumbe muratunze n'inkoho bwabo ndivyanye yumvira siko biri none ivyo bintu mutunze muri iyi nzu mwibaza ko mwebwe mufise wewe na Dani mufise ingufu zisumba iz'Imana Estim mviriza ko ari ikintu kimwe ndababaye kuri una munota sinarinzi ibintu mwirigwamwo ko mugwanisha ingufu zanyu ho kurindira Imana ikabibafashamo umviriza ndakwarira genda uhamagare Dani muze ngaha dufukame dusenge urabe ko ikintu cyose kitaja ku murongo kuko ingufu zanyu ntabwo zisumba iz'Imana nimureke gusesa amaraso mukoresheje ingufu zanyu kuko ntacyo muzoshikaho koresha amasengesho byose bizokwishira mu buryo kuko isengesho nico kintu ca mbere gisumba ibintu byose tubona ngaha ku isi Tantine ndiko ndakumva kandi ndiko ndagutegera ariko rero ni kubera iki babwi abantu musenga cyane gose ari kintu mwihaye mu mutima cyangwa mu bwenge mugafata yuko n'ubu nyene nawo musenga ngo uruhome ngo rubomoke Imana ikibumvira bavuga ati Imana ifasha uyifashije Tantine turi mu rugamba turiko turakora kandi imbere ko tuja mu rugamba tubanza gusenga natwe turabasenzi turasenga ariko n'ingufu zacu zirakenewe natwe tugiye mu rugamba tubanza gusenga ko Imana idukometse kuko natwe turabasenzi kandi umenye yuko Imana nawe nyine ifise abamarayika b'ingwano kandi baja ku rugamba bakagwana n'umwanzi natwe rero turi mu rugamba ni ivyo tuba turimo umve ndakubwira ayo majambo umbwiye ngo duhebe urugamba ngo tuje ku mavi ngo dusenge ngo Imana izobikora nkuko ndamuzi Dani wo yamubwiye murara mubaye sanse ni yorara kwirukanye muri runo rugo ndakubwiza ukuri twebwe tuko turagwana turondera agateka kiwacu agateka kiwanyu tubeho neza abadutwaye ibintu abadutwaye amatungo tuyagarukane ariko wewe ukuva ngo tujye ku mavi ngo dupfukame dusenge ndabigusubiriyemo Imana ifasha uyifashije nifasha uyicaye nico benshi mwebwe musenga mama muhenda ku imisi yose kandi ayo majambo mbwiye arambabaje mu mutima ingene nirwo ndabirindugumba nkomere ku mubiri wose ndabagwanira mwebwe agateka kiwanyu agateka kiwacu tubeho neza niko kimwe bw'abasenzi ari kintu mwihenze mu mutwe n'abandi basenzi ameze nko kuwanyu ndakubwiza ukuri ku mama muhenda Imana ifasha uyifashije kandi abigusubiriyemo ayo majambo Dani akayumva wowe uravuye muri rugo Estim mu Mana nta kidashoboka niyo mpamvu Dawidi yishe Goliyati kandi yamusumbye ingufu n'ingimba rero sindohoka ku Mana yanje ibyo uvuze nibyo kandi ndavyemeye ariko ntiwibagire ko Bibiliya yigishiriza mu migani uribuka umwana w'Imana ageragezwa na shetani yamutwaye ku isonga ry'inzu amubwira ngo yikorore we wavuze yuko utazodoka ku Mana nanjye sinzodoka kuri impuhwe yanjye wesha wakijuju urabonye umuntu w'umugabo yita ngo ingabo yiruka afise inkoho mu ntoke ukiruka ukamara imirambo ufise inkoho mu ntoke nta soni mviriza ndakubwire nimba wiyemera wiyita ingabo shira inkoho hasi duhurire ngaho hagati ndagukosoye nkuko nama nagukosoye ndakwereka yuko wewe uri mburu muzindi cyo mwigira ngo muri ingabo mwiruka mufise inkoho mu ntoke mwabaswamo
wenda kuzisha iwo menda ngoshira inko hasi gusa iconze urusha umugere nkakurusha kurasa reka tugume ku rugamba kandi cyo womenya cyo ntushobora gutsinda cheval kuko akurusha uburyo akakurusha n'ingwanyi wowe tuzokwihurira Swati. Yes. Nakubujije kangahe gukurikirana ryo nibereye cyangwa ibikorwa ndimo. Kumurikirana nibiki? Ndagufite ideni. Dani. Je yakubwiye ko ndi umuntu mwiza. Hakira umuntu mubi nkuko ubizi. Yakubwiye ko naguriye amakosa menshi. Ariko ubu narisubiyeko. Swati. Ukeneye gupfira amaboko yiwanje. Singukeneye mu buzima bw'iwanje. Masaka. Na Camamare. Kuno mwanya numva amaboko yanje afunguye kurasa kandi kurasa umuntu uko uravuga uko ko itari ku maboko irandabaza ikibazo kimwe kandi mu mishuri mu gihe tutari ngaje na Dani turi mu rugamba nararonse raporo y'uko mwebwe mama mu mugora tantine ndashaka rero entre ya wewe na Masaka mumbwire umuntu ahora gora tantine inde Dani hari inkuru nziza ndakuzaniye kandi inkuru nziza yoroshe gushikira cheval tukamushikira tukamufata n'amaboko Davyezu nagere nkakubwira iyo nkuru kuko nayitohoje neza Basi kuna kweli iperereza imyaka myinshi ariko ngomba kubwira inkuru natohoje. Swati. Nikanda kubwira ikintu kimwe. Nimba cheval yarakubeshe ko je banyingirira vyoroshe. Yarakwihenzeko kandi mwaranyihenzeko. Bwira iyo nkuru twumviye ariyo. Dani, tegera ndakubwira. Je natohoza inkuru kandi inkuru nziza gose yo gushikira cheval vyoroshe. No ujya muhungu wiwe amukorera ujya yirabura umugangi. Afise mushiki wiwe amupangiye ahantu gusa sindamenye inzu amupangiyeko namubonye avuye kumukutora ku ishuri amutwara ahantu je ndabona amwe twogenda neza tukafata ujya mushiki wiwe tukamufata byo koroha kumukoresha ujya muhungu nyene tukamushikira cheval hanyuma tukamwishura ikibi yadukoreye kuko nabiswa gukorera ikibi nanje yankoreye ikibi kirenze kandi je yaranyishe niyo mpamvu jewe nzoruhuka ndamwishe na jewe Estim aho sindimo bazikwa tu nose nguru mabeta nari ngaha numubona ngaha niyicaye no ngaha nabuze jana nikazenda kuko Estim ndekala kubura umuntu mugora umuntu n'uyu niwe aravuga ngo bazofata ngo mujubuki bafate ngo igitabo cyose cyuzuye ngo akihakure nimba rero y'umu mabeta nimba afise igitabo cyubuki je ntumbazi uyu arafashe aravuga ngo wabonye rero umuntu yagirizwa amakosa n'uyu achavuga yuko bazofata igitabo kiri muri mabuza bafata ngo dokore y'ubuki bafate byose afata ubuki bwose ngo hanyuma ngo wowe ngo na Dani ngo nacuza umubwira ngo kuri ku rugamba ngo uyu wabivuze n'uyu ndaha niho kumagora mabujuju Muswati ayo makuru kurambwira ku muntu adafise ubwenge bukwiye yumva ko ari amakuru nyayo ariko kubwo ndakuzi n'amayeri na cheval nibice 10 kwijana ndabitahura ndafise ikibazo kimwe kubera iki ivyo vyose uri kurabinkorera jewe nawe icyo dupfana harakazi naguhaye nturi umwasi wanje kubera iki uri kurakoresha inguvu nyinshi mu kumfasha jewe mu gihe atakazi naguhaye Dani nyumviriza neza ndabizi neza ko nagukoreye amabi menshi ni mu ntumbero yo gushaka ko unyizera nta
nta kazi nkifise shaka kufasha shaka ufashe Dani nta kazi mfise narikuye mu gipolisi kubera cheval niyo mpamvu shaka ndakwereke ubwizigirwa bwanje kuri wewe kandi umfashe ntufashe je nzovyikorera kuri bwana bw'iwanje nzovyikorera ariko ndagusaba ko mbabarira mufashe kandi Muswati haguruka unyumvirize neza ayo makuru unzaniye ntayo nagutumye nta nayo nkeneye kufitana ikibazo cawe na Chevare genda ubikemure wewe nyene na Chevare ubicishe mu nzira ziwawe sinkeneye kumfasha nta bufasha bwawe nkeneye bikore mu nzira zawe nta nicyo mfise no gufasha kandi rengana Dani ndagusabye mbabarire kandi mbabarire neza ndabizi ko nagukoshereje ariko ivyo ndiko nakora byose umuntu mbere gukwereka ko je ndi nyuma yawe mbabarira